Singa, si raja hutan yang gagah perkasa. Dengan suara menggelegar yang bisa terdengar hingga jarak 8 kilometer, singa menjadi simbol kekuatan, kepemimpinan, dan kebersamaan. Mereka hidup dalam kelompok yang disebut pride dan saling melindungi satu sama lain. Tapi tahukah kamu, populasi singa semakin terancam karena perburuan dan hilangnya habitat alami mereka. Yuk kita jaga kelestariannya. Jangan lupa subscribe untuk dukung channel ini. Like jika kamu terinspirasi oleh keagungan singa. Dan komen di bawah tentang pendapatmu atau pengalamanmu melihat singa.